martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ali Tuhan naing tangihonon nami mahatam na badiyay. Asi maroham dihami. Todimi manamia diroha ng pikiran namibe na mangurupi jala na patauho kami. Asatakas sutangiho kami jala takas huatu sihami hatam na badiyay. Amin. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita partangyangan dihita, ima turpuk epistel tuminggu na pasapulupituhon dung Trinitatis, tersurat di buku Daniel bidutolu, mamuka sian ayat 10 tolu, sahatu ayat 10. Tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Dungi piri-pirion jala muruk situtuma si Nebukadnesar, madokon ikon boanos si Sadrak, si Mesak, dohot si Abednego tujuluna. Jadi tarboam mana tolu halaki tujolo ni rajai. Dungi ninna si Nebukadnesar mamadok nasida. Atehe tongodo ale Sadrak, Mesak, dohot Abednego, dangolo hamu mamele tu debatakku, jala dang olo hamu marsoba tu gana-gana asere naung hupa jongjongi, oppe molo olo hamu nuaing, disi dibege hamu soara ni sarune, tulila, hasapi, arbab, sordam, gordang, dohot sadok ragam-ragam ni parhinaloan, marsinggang, jala marsoba tu gana-ganaan naung hupaulii. Alai molo so olo hamu marsoba, ikon tokinai hamu tipal honoton, tuliang pamurunan namar nala-nala. Dungi idao manang debata dia, natuk paluahok kamu sian tangaku. Jadi Roma alus ni si Sadrak, si Mesak dohot si Abednego madok tu rajai. Ale Nebukadnesar, dang pola alusan nami ho anggo taringot tu nani dokmi. Mololo moro hani debata nami na huoloi hami, sai paluaon na dohami, sian liang pamurunan namar nala-nalai, dohot siat tangammu ale raja nami. Alai nang solomo rohana ikon boto ommu do ale raja nami. Naso olo hami mamele tu akka debatamu, manang marsoba tu gana-gana asere naung pinajongjong mi. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, ala parukilon na taadopi, mamitor tarsunggul dorohata pasahaton pangiduata tu debata. Pangiduan manang tangiang taima patuduhon posni roha tu Jahoba, dohot patuduhon naso adong gogot tapaluahod dirita sian parukiloni, soholan marhanolopon pangurupion ni Tuhani. Posni rohata tuha gogoon ni Tuhanido, na mangojar rohata martangiang, mangido pangurupion ni Tuhani. Posni roha na songonido, na patar diturpukon. Marsihohot si Sadrak, si Mesak, dohot Abednego, marakatidakot Tuhani Jahoba. Dangolo na sida marsoba tu debata ni si Nebukadnesar. Dangolo na sida marsoba tu debata si Leban. Nangpe diboto pakorhon ni pangalaon nai hamatian.
ay tipal honon na nasida tuliang pamurunan. Diurupi Tuhan ido si Sadrak, Mesak dohot Abednego di parukilon naborati. Dihasatiaon ni si Sadrak, Mesak dohot Abednego makaposi Tuhani di papatar Tuhani hagogo onna tu Raja Nebukadnesar. Alani ima amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta domu tu topi minggutta tu ari minggu majamitahon barita nauli sian nasaroha naing rikot marsiajar hita dia ma naporlu ula honotta si putih hatta parsiajaran na arga sia turpuk jamita sadarion. Na parjolo marsihohot tita makaposi ibana. Dung marhuaso harajau Babel di harajau Juda, dibuan Raja Nebukadnesar do akka doli-doli na uli rupana na pistar jalan na marroha sia Juda tu Babel. Dipabakit akka doli-doli i parhobas di istana ni Raja Nebukadnesar. Opat sia doli-doli na tertabani, ima si Daniel, si Hanania, si Misael, dohot si Asaria. Digati maguar na si dana opat gabe guar Babel. Si Daniel margoal si Belsasar, si Hanania marguar Sadrak, si Misael marguar Mesak, si Asaria marguar Abednego. Alai nang pe naung marhubas di istana nasida, marsitutu do nasida, dang mangaramuni dirina songon si Sobba Jahoba. Nang pe naung parhubas di istana nasida, dang mago jati dirina songon si Sobba Jahoba. Nang pe margati guar nasida, sian guar Jahudi gabe guar Babel, dang mago hadirionna songon bangso ni Jahoba. Hasatiaonna tu Jahoba takas dipatuduhon ditiki dipaksa Raja Nebukadnesar sude parhobas ni istana marsobba tu gana-ganaan Babel. Huria na hinaholongan ni Tuhatta ditiki peresmian ni patung Baal na ginanana sia sere di rura-dura dipaksa parhubas ni istana marsobba tu gana-ganaani. Hape tardapot si Sadrak, Mesak dohot Abednego dang olo marsobba tu gana-ganaani gabe dia luhon na sida natolu tu Raja Nebukadnesar. Dangolo na sida na opat mana bapatungi dipuji haporseon nasida, diuji haporseon nasida. Humolong tu Jahoba do rohana, manang tu debata sileban. Ala marsihoho nasida, dangolo manobba gana-ganaani, ditipalhon nasida tuliang pamurunan na mohop situtu. Ala marsihoho nasida natolu maddok, dangolo manobba patungi, ditabai mohop ni api i pitu halilopit. Alani mohopna mate na manipalo si Sadraki. Hape si Sadrak dohok dongan nai dang mahua. Nang pe dipaksa nasida manobba debata sileban, dangolo nasida maswadahut Jahoba. Nang pe diboto ikop pamateonna, manang paradiatonon na nasida sian ulaon na di istana, dang mabiar nasida. Nang pe sonang nasida di istana, nang pe diboto nasida na parohor rimas pangaloon nasidai, lam dipatudu hoddo parsi hohotonna tu Jahoba. Didok si Sadrak tu si Nebukadnesar, mololomoro hani Jahoba, paluaonna dohami
sian api pamurunani, alai molo so olo pe Jahoba paluau kami, dang olo hami manobba debata siliban. Nani dok ni si Sadrak, mangolu manang mate pe hami, hot do hami manobba Jahoba. Di hati dakon nasida, namarhuaso do Jahoba paluahon nasida, sian api pamurunani. Alai molo sodi palua pe, molo ikom mate pe nasida, hok do nasida makka posi Jahoba. Huria nahi naholongan ni Tuhata, meragam di bai portibion, dalan mangugapi na porsiai, asa unang makajong-jokko kaborsionna. Alai di pargogoi Jahoba do na porsiai, marsihoho maddok. Ikon oloado iba di Jahoba, sian jolma na dihasianganon. Boido masa parukilon na songoni, tu na porsiai. Di ujuni ha porsiaota ala si panganon, ala butuha dohot ala jabatan. Saya dong do suara di tikiom madok, maol do halak Kristen gabe PNS, gabe kepala, molohot ibana Kristen. Ima ujian tuha porsiota. Adong sada doli-doli marbarita. Dung tamat ibana sikola siap perguruan tinggi, didapoton tulangna. Ima sahalak kepala dinas alai parugamona asing. Dipangido tu tulang nai asa diangkat ibana gabe PNS. Uhud dipatuduhor raporna. Dungi didok tulang nai ma. Malodoho hubereng. Jala dinggaddo nilain. Alai merado nilai ni agama. Maol doho muse babakiton gabe PNS. Didok berenaima. Buasa doho nomu tulang nilai agamaku merah. Dinggaddo nilaiku diraporhi. Sai di alo ibana tulang nai ala didok merah. Dang diatusi lapatan ni hata merah nani dok ni tulang nai. Dung liling nasida marsoali didok tulang nai ma. Hudok merah nilai agamam ala Kristeko. Alai boi doi bainokku hijau molo olo hopida agama. Dang tulang pos dorohaku lehonon ni Yesus do ulauku. Lau ma au da tulang gabe ninna berenai ma Uhud ditinggalhon tulang nai. Huria nahi naholongan ni Tuhata, ima sada rumang ni ujian tuha porseauta di partikianon. Di uji hasatiauta makaposi Tuhani. Ala ha porseauta sipata maul hita mabaik keputusan molo ro parukiloni. Sipata mabiar hita papatar hoka porseauta ala pertimbangan perdagingon. Dia do alusta au sugari ro ogap-ogap manang ancaman. Pilih salib atau bulan bintang. Didok tu si Sadrak. Pilih Jahoba manang debata Baal. Didok si Sadrak. Jahoba. Dipapilito tu si Sadrak api pamurunat dodiho manang suada honommu Jahoba. Dipilih si Sadrak api pamurunan. Ima parsi hohoton makaposi Jahoba. Boy doro ancaman nasongoni tuha porsiota. Didok tu si Sadrak pilih molo di suada hoko mangolu ho. Molo dang di suada hoko tipal honot tomaho tu api pamurunan. Didok si Sadrak tu magod ditipal hon tu api pamurunan sian masuada ho Jahoba. Boy do masa ogap-ogap nasongoni saonari tu hita. Didok pilit Kristedo ho manang kepala. Molo naing kepala ho suadahu Kristus. Molo dangolo ho masuadahu Kristus. Dang boy ho kepala. Huria nahi naholongan ni Tuhata parsiajaran na pedua homa.
unang ganggu rohatta majohu ibana. Dang mahua nasida natolu diliang pamurunani. Gariada har tali namanali pak nasida. Tolu halak nasida ditipal hotu api i, hape opat talak nasida dibereng Raja Nebukadnesar. Diripusi Nebukadnesar na parnidaun ibana disuruh panuturina patakason. Sitong do opak nasida dibereng mardalat-dalat di api i. Ala halongangan nani idanai didok si Nebukadnesar. Aka anak ni dehabata do okape. Mate nama nipalhoni. Hape si Sadrak dohok dongan nana duai dang mahua. Disima di papatar debata hagogo onna dohot tuasona mangurupi akan nama jogwarna. Jala pangurupi onnai mabahil longang naso porseai. Di palua debatado si Petrus siap kurungan na di Jerusalem. Marbuka arrate siap pakna jala marbuka apitu ni hurungani. Si tongdo padohan ni Yesus di Markus 10 sada ayat 23-24. Anggoso ganggu ibana di bagasar rohana jala porsea ikut tulus nani dok nai. Aladang ganggu si Sadrak malua nasida sian hagogotani. Nama sana tu si Sadrak ipa tuduhon di parsi hohoton ni na porseai do di papatar debata pangurupionna tu nama jo goarna. Huria nahi naholongan ni Tuhatta disadetiki margodang manortori do raja ni silidung laho mameleho doktor I.L. Nomensen tu sobaun si atas berita. Nunga ditabat ibana di pamorotan. Hape topuro ronggur nagugo dohot udat tipo-tipo manudati sakap ni halak bataki. Mabiar na toropi ala gogo ni ronggur dohot udani. Sudat sinomenset dibunuh. Ditikina asing diberitahon dipamasuk kalak batak naso makalomohon ulaun ni sinomensen rasun tu si panganonna. Hape topu mangakat pananggan ituani tu meja mangalang si panganoni. Dung dipangap pananggai tokkini mate. Siani tarboto naung adong rasun di si panganon na di meja ni tuani. Dakea pananggai songoni mangakat tu meja ni tuani. I madalan ni debata paluahon no mensen na say jauh-jauh tu Jehovah mangurupi ibana para raton berita nauli. Ala halongangani lam torok mahalak batak porsea di Yesus na binaritahon ni sinomensen. Marhite parsi hohotota di papatar Tuhani hadirionna mangurupi hita dohok manaluhon hatakangon ni portibion. Huria nahi naholongan ni Tuhatta parsi ajaran na patuluhon ma jalan na perpudi sian turpukon tahati dakon ibana. Dipuji si Nebukadnesar debata ala padonganion na di si Sadrak. Ala parsi hohoton ni si Sadrak terpuji guar ni Jehovah. Dakolat dipuji si Nebukadnesar na Jehovah. Dibahen ibana patik manang aturat tu bangsona asa unang mangisahi guar ni Jehovah. Dibahen si Nebukadnesar patik manang ise mangisahi Jehovah ikon tanggoan jala bagasna gabe partakalan. Didok manang ise si anak kabangso hong doho parpakuling maragam-ragam madok hata isak-isak dopak debatani si Sadrak si Mesak do si Abednego ikon tangguan ibana jala bagasna gabe partakalan bahenon. Aida ngadong debatana asing
natuk paluahon songon ibana. Boy tajaha di ayat 20 sia. Alani i na terjauh do halak Kristen papatar hokka porsiaon na marhite panidangion marhite parangi siganupari. Gumogo do parngoluon na maramarangehon lomoni rohani Tuhani mangaraho portibion manada Jesus sian panorangion naso ni akupan ni parangi na dinggan. Ido ulauta. Ido tonabolon ni Tuhan itu hita. Ditangiang ali amanami sai tatangiak kodo. Sai sau malomo ni roham. Lomo ni rohani Tuhani boy saut. Tulus di portibion. Marhite parangetta. Dohot pakanguluhonotta di hatani debata. Panidangiotta di Tuhani patupaotta marhite na menterjemahkan hatani Tuhani di parnguluotta siganupare. Ibu Teresia na terberitai sahalak boru Eropa di India dang parjamita perbal ibana alai marhite parange do pangurupion na meragami tu torop halak porsea tu Jesus di India. Marhite panidangion na marsangap guarni Tuhani di tonga-tonga ni halak India. Mangihuton Tuhani dang sae holam malo martangiang do malo makkataho kata ni Tuhani narumikot ima gabe siula hataima hita. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madihode bata Jahoba dihatam nabadiai naung tari partu tonga-tonga nami. Disungguliho jala dipaingot tohami Tuhan. Asa marsitu tuhami porsea jala marpos ni roha hola tuho. Tung manangahape ujian ni haporseaon na hubolusami di hasianganon. Asima roham dihami Tuhan. Urupi jala pargogoi hami toktong di bagasan todim tod di parbadia. Amin.